저도 목라 지수 크리스토는 바이 람소고 아기고 Kerong 바이 khairokmani kokno waisa ang khlaikya recording ke baksa khanan nai bak khana khana hai pana tabo ke kuthukku aboni sai aro ang bebak pai romalia han bai kuthukku ke abo wansok layana ke nai ma bai ak bai ke sing kok khana kaitun kokno khana laibani Kerong bai khairokma ke tinini topic sawo musuk mani ke khairokma de eba Kerong de borokno mwthang eba molbrung langmaro eba morkini yakni phiok obun sengti wansok lainai temane malai kwang mo borok haike phulngui tongo Kerong ra khogoni nangnai Kerong ra khoyake mwthang jagi meya sabat sal ra khogon nangnai yake mwthang jagi meya ingke teibo baksa ke hai phulngo je Kerong bo ra khogon nangnai khairokma bo mawo nangnai khairokma ma phana Kerong bo ra khogui tongone nangnai ingyake mwthang jagi meya hai podre podke sanai dong haini bagainya tini kutke wansok layani bagai ang tini wansokha ke phaidi जों tini wansok nai lebana hai hai tini ni ani topik hai Kerong ba khairokma mwthang jakna bagai जों bomno na kosi tini ni topik Kerong denang eba khairokma denang ngiake ba bomo sungno mwthangma Kerong de eba khairokma de ngebono sung srai ngmayona phaidi agini chimena जों सावनि थांखा अंके Omorokni apostol ngiakeba chagri rokni jorani simino जों omohai errors जों nugui phayo ngiakeba CHAYA PHWRNGMWNG जों nugui phayo bomo CHAYA PHWRNGJAGI phai tmanai sagri rokni mol ni chimino number 1 ke legalism mane ne borok ni phwrngmung wngkha omohai mwthang jakna bagui borok Kerong ma se mara khoknai Kerong ra khokya ke mwthang jagui maya phiaba oboni kok phirokmung जों room ni boyo naike जों srai ke nugu जों Kerong ra khokma bai mwthang jagui maya Kerong जोंनो mwthangui maya ni जों book of Romans जों nugu teibo Galatians जों nugu ngkatei kaisa phwrwngnai dol tongo bongkha borokno ho antinomianism ne ho borokni phwrwngmung ke bahai borokni phwrwngmani wngkha khairokma manke no wngkha je phakhe tongui no chugo mane nung khairokmani mankha ke nung rakhogui de tong nung mane kaha ke de tong haya ke de tong it doesn't matter anymore mane abono tui nung hai buitali phana ngi tongkha nung buino phana buthari tongkha abone tei kuno mas amo krikya omaike boroni phwrngman phiaba oboni kok जों book Jacob जों nugo Jacob tumasya je poi samung kri poito bo kathai nung poito khlai of course जोंनो mungsa samung no जोंनो mwthang maya haibana mwthang jakmani proman wngkha samung haisible gatei kaisa tongo Galatianism hani agini simina ukaitha ngatabogo obono kawang borok ngri tongo get ukaitha agini simino CHAYA mane soitan ubusluino sarito mani tongo kaitoni kothma kahamo
갈라시아니즘 नि फोरोंमों तमा borok ni फोरोंमों ओंखा जों खायरकमा बाय मोथां जागो borok haini saw जों खायरकमा बाय मोथां जागो थिनो फियाबा केरं नि बिसिङाव तंगियाके मरके बुखा लामरो फिनाय माने दालक मिस्लाव जों मो गालासियान रगो जों नुगो जों borok अरब तमा फोरों जों खायरकमा मोननांनाय केरंनो जों राख'बानि नांनाय केरं राख'गियांके नों गावबा नों मोथां जाखा फियाबा केरंनि बिसिङाव नों तंगियांके हायनोहाय मरके बुखा लामरो फिनाय ukokso o जों गालासियान जोंना तमा फोरों बा रमान्सखौ जों नुगो जोंना तमा फोरों जों जिसु ख्रिस्टनि खायरकमा बायदिमिस जों थांजागै मानो जों ते जोंनि मोथांजाकमाबो जिसु ख्रिस्टनि खायरकमा बायनो ते जों ख्रिस्टान तंगै तंमनिबो बनि खायरकमा बायनो हानि बागै रमान्सआव फेथ टु फेथ पयतो बायनो जों मोथांजागो ते पयतो बायनो जों तंगो खायरकमा बायनो जों मोथांजागो खायरकमा बायनो जों दा जों ख्रिस्टाननि लाइबो जों तंगै मानो खायरकमा नांगौ अबसि आसो गे ओ कायथा ताबकबो अबनो legalism antinomianism and antinomianism galatianism ngang borno saka bahike borok phurungmani गे tabok जों o roni ama kaito hnai ro ba jehovah witness hnai ro ba sabat hnai ro u oro no oro u borok kaithane bisingno gurroi tabok omo ageni simin tong jisuni rung thoma khana khana jepro nokphang raja maisli kahano sari roka phiaba srapsani pore soitan tomonai buphang borongni omo busli haya sari rokaikya nge ulaka busli haya si torku paisyu sarok torku paikata nge omo haine soi omo ta kot kaidun kotma kaham omo haine dan jisuni bumung tuina busli sari rokai kotma kaham ni bumung rowina sari rokai nge borok robono no gobang bisas jaku akhirnya lama kororo jabai nge bono no srai ke जों siwani nangnai ang bono no tini nironi buskango sawani musungo kahang khidiro khana baijadi pilas kang phadison Romans chapter 3 verse 20 othamane ang poriwana tamni hunke kerongo tongmani abono khlaima bisingtui khorok sapano kaitor bai kaham nei romjagia kerong ungka borok sung so khlaimano sawiman ruo oro sawo kerongo tongmani abono khlaima bisingtui khorok sabana kaitor bai kaham nei romjak maya nge kerong tumani bagiro kerong ungka borok sung so khlaimano sawiman ruo kerong tumani bagi kaitor ro chini sum sok no sungno phunu bani bagi जों niro ngai di ang ni gano tongmaya ang bai niro baksang maya ani thani paimaya nei sungno siro wani bagi si omno rakhok ma bai nang kaham ngai omno khalai ma bai nang kaham ngai boni bagi ya tomangke ang kai tu thani chugya nei sungno phunu bani bagi sungno siro wani bagi si Romans chapter 3 verse 28 sini kokhe omohai poito klaima bising tui simi se borok ro kaito bai kaham nei romjago kerongo sama hai klaima bising tui ya orjung hai tomai sabikya borok ro poito klaima bai bising tui se kaito bai kaham nei romjago samong klaima bising tui ya ba kerong rakokma bai ya poito klaima bai se ke poito se जों नांगौ काइटनि खारियकमा जिनि जोंनो रो मानि बाय जों बनि खारियकमा जोंनो रो मानि बागै बकालवरि क्रुसो थैख्या ओमनो पॉइंट जामा बाय Galatians chapter 2 verse 16 ang porwana haipano जों साविमानो जिसु ख्रिस्टनो पॉइंट क्लाइमा बिसिं तै सिमिसे बरो काइटो बाय काम नै रमजाकनाय केरंगो तंमा हाय
khlaima bisingtui kaham nei romjak ya kerong o tongma bai kerong o tongma hai khlaima bisingtui ya Kristono poito khlaima bisingtui kaito bai kaham nei romjak na tui ke jungbo Kristo Jisuno poito khlaio tamni hunke kerong o tongma hai khlaima bisingtui khoroksa pano kaitor bai kaham nei romjak ya Naru sung barbar Galatiano o kong nugo Roman subo o kong no sao Jisu Kristo no poito khlaima bisingtui simise borogro kaitor bai kaham nei romjak nai Omo simise lama kaham nei romjak nani poito simise bomono poito haina hai kaitoni khairokma no poito khlaima bai Galatians chapter 3 verse 10 and 11 teusia kerongra kokmano khatungui tongnai rok borok serai mung bisingo se tongo tamni hunke bago hai hinai sawo kerong bijabo suijak tongmani aborokno matheno salbrum brum rakhogyake aborok kaitoni serai mung bisingo se tongo kerongra kokma bai khoroksa pano kaito bai kam nei romjaiya omotabu phang ke sijaka tamni hunke bago hai hinai sawo poito khlaima bisingtui kaitor bai kam nei romjak nai borok bose thangi tongnai nadi kerong wo tongma hai kerong bijabo suijak tongmani nang kerong bai no thangi tongsinai karang bai no thangjak sinai ke kerong wo sama hai nang mathe no koro yawi salbrum brum rakogui thangani nangnai kaisiba sabai ya ke mathe no salbrum brum gebono khlaibe ya ke nang serai mung bisingo se tongmani klayo ornadi tomaisa o underline pado kerong bisabo sujak tongmani aborok no matheno salbrum brum rakhok yake aborok kaitoni serai mung bisingo se tongo gen de tongmano ke kerong no kaisibon sabai yake koi samo yake tongi maya tabo u ampilis kang samani legalism tabo legalism by Galatianism ni phurungmung boro chaya nainedi borong ni CHAYA phurungmani jung Bible bai no ma cherry manali dai Bible tomas sungnuka kerong ra khokma bai boro mwthang jagi maya kerong ko shara khokmaya obiken sung por like boito bai simise boro kaido bai kam ni romjak mawo haire kerong ra khogi no mwthang jakna hinke kaisa pano subai yake mare wi soi ke thuyasak rakokna nangnai amose legalism phurungo nung rakok de mano already sung Bible naika ke bo rakok imaya ai sapano subai yake kaito ni kokno narikna nangnai piabo ke bo narik maya nung narik ma kaito ni kokno bai sipa subai ya na koi sha narik maya okay mungsano pano subai ka hanke aboro serai mung bisingo se tongo ni Bible so mungsano pano serai kya subai kya okay serai mung bisingo se nungtong okay legalism by Galatianism ni phurungmung oron CHAYA Jacob chapter 2 verse 10 naili tumai saro kerong ni kok thaisa sabai nai borok bo beba kerong no sabai ma kalayo nang kerong ni kok thaisa pan sabai kya ni garo sao beba no nang sabai ma kalai kya thaisa pan sabai kya jung tumai mele kerong ka chain hai omai ke kaisa titingo ti kaisa nangja u borok mosini kerong dosta tong tabo borok ro kerong gra kogwin tisa kuzuk sukna hawa thang nai ke sung jo to no mara khok nai kaisa ra khomo bi paya tamon le kaisa bai kaisa nang lai jak hake nung chain nu khanom le u borok kalai wani bagai or nai di u borok kalai wani bagai dosta chain na chowa nang ya kaisa chokhang hi no bokalai thanai number 9 phan chothung 6 number phan chothung 1 number phan chothung 10 number phan chothung je pa kaisa chokhang hi no bo kalai kya jo oronu Jacob 2 ni 10 sao nung bai pa nora khok bai kya ek ni chimi 9 jora
piaba dos na bono nung rakokmali nung pulumsa ani bagai kerong rakokwe omo possible ingya ne kaidor sa Bible sa kubun mutai na tato ngri takjak mutai tak kulum di kaidor mungno ering tana di sabat sal rakok di mafani kok na di borok tabut hadi sinal suta tang di tak kok di tatal sakitang di tak kamai nung beba no rakokka ek ni chimi nujura pio tak kamai di nun rakok mulia tak kamai di mana tabu bani mana gahano nugui nung mama musuk jaka pon kamai mana kaisano kono nung kaimalia ke nung tolak lainai getabo sung kerong rus rakok mo yang ke kai to tomani bagi kerong no rokha the purpose of the law kerong ni purpose tabu kerong rakok gui korok sapana se kai to kam ni romjak ma yang ke tamni kerong rekhana sung bono no bible no ma buci nai ke bible serai ke sajak tong tomani bagi kerong rokha Galatians chapter 3 verse 19 belakina important ang porwana hake kerong le tamne bagi ba dang bagi isla bubo samung saya abno punukna bagi se omo bising omo boxing jago pia kog rujak nai Abraham ni a bosong phaya sak tongna bagi se aburu jago a kerong swari rokbai kechar ni borok ni yakri yapari rujaka purpose tamu English okay sawo it was added because of transgression sum sok ne bagi se u kerong rojago bok busuk jora ke till the seed should come to whom the promise was made Abraham ni bosong phaya sak jora Abraham no je kog romani boni bosong tui khoroksa phainai u borok phaya sak jora u borok Jesus Christ nge Jesus Christ phaya sak jora Jesus Christ phaimene pore ke u kerong grikha as Jesus Christ ni jora se mol Jesus Christ ni mol de jora se kerong Jesus Christ grikha ke u kerong bu grikha ini orang sensrai sedikit nunggu hai dah teman ni bagi kerong phai kya sumsong ni bagi ya sumsong musiro ni bagi sumsong ni bagi orang hai ni jauh enggak busuk jora Abraham ni abo song phaya sak tong na bagi se abo ruzago Jesus Kristo ni jora ya teman bobo samung saya abono punuk na bagi hai dah bomo samung saya abono punuk na ni bagi teman bagi kerong roza bobo samung saya abono punuk na ni bagi tin saya no juno siro ni bagi sak simalia जों busuk hanya sumsok bai keplang kaiting mokolo bono borokro siwar lia u kerong ni bising tui borokro busuk saya busuk hamya kaitu ni mokolo abono sirona ni bagi se u kerong no ro kerong un no ken tau sung sika i omno khaidi omno nang khai malia na khai malia ka an busuk saya ani sung no sirona ni bagi se kaburun di dari boza kere hingke sung sia par engkade engya heble nang dari boza hingke si nang sinai dari par de engka engya hawis ju haidok saide ba dari rei do kau dari no par hangke nang rjaka dari boza tongke si sung dari mane par de engka engya no sinai omo haine sungso amani kerong tong mo bai na ang sajak ya ang saya bono sung siu omo si kerong ni purpose kerong di samung engka aina samung klai mahai aina ni samung hai sini saya no sung no
푸누기라고. 아이는 바이블에서는 진이 뭐강 하야라고 게 뭐강 강한데 하야서는 푸누기라고. 아이는 나이게 승누구 진이 어버스타 바하이. 네 어버시 게롱니 사문. Roman chapter 7 verse 12. Hake tabo kerong kethar se kerong da gima hinke bo kebo kethar sobo soy kabo kaham. Kerong kethar जों borok pap sungsok papi ketharon bai ke hui manai rakhok manai kerong bo khlai mani dagi mani obo kethar kerong obo haya ukok ya kerong kethar bat जों si haya hani ketharo thangkang ke जोंबो जों haya जों si jago hanla 1 chapter 3 verse 20 tamni hinke kerong no kerongo tongmani abono khlaima bisingtui khorok sabano kaitor bai kamni romjagya kerong ungka borok sumsok klaimano sawiman ro khorok sabano kerong no rakhogui kaham hnei kaitor bai romjagya kerong borok sumsok klaimano sawiman ro Roman 7:7 hake jeng tamu sanai kerong bai sumsok a kok no kok se haida hihi abuya sumsok bubo tui tamu abo kerong no ano sawiman ro tak maidi hnei kerong sayang ke maibani abo tamu ang sawi se mangla kamu kerong mo sajak kei tak kamaidi gang kamai mani wo saya hnei ang sia kerong ni bisingtinya tabo ang sika ang ang CHAYA hnei sika kerong ni bisingtei kerong go sajak kei ke ang sia ang kamu sumso mane kerong ang kahande hanyade sia ang kamu 되게 थांनाय फैसिनाय दा अमाहाय जों आयना नायखेसि जों सिउ kerong ungka आयना हाय Galatians chapter 5 verse 4 Norok ni bereo kerong ra khogui kaitor bai kaham nui romjak na nainai rao norok Kristo bai se kaglayo norok kaito ni khairokma se keplewo norok ni bere je kerong ra khogui kaitor bai kaham nui romjak na nainai rao boro to bai se kagmani kalayo niso kaito ni khairokma se keplewo niso kaito ni khairokma se जों केप्लेव नोंगा अमहाय नों काइटनि खाइरकमा केप्लेके नों बाहायके जुंनो हाथां मसिनाय के अब सम्भवया काइटर नि स्टैंडर्ड ओ बिलाय कनो जुं बाय फेरजा जों आरो सौकि मैया केरं का काइटनि स्टैंडर्ड ओ के अब सौकि मैया तमैसा हाय हाय मो थांनाय फिथाय बोसोक जरा ओ केरंनि वैलिड आ बसं फायासा तंना बागैसे आबो रोजागो आ बसं माने जिसु ख्रिस्ट borokno khairokma manai baike poito khlaima bai o smai kerong roza giani sekangno kaitor o smai no roza bokro 430 bisini sekangno kaitor o smai no roza Abraham no kerong bokro pai mosini jorawo ge a posong ungka Kristo Galatians chapter 3 verse 16 no awasing no Kristo ge kerong langma romaya langma ronai ungmaya kerong borokno condemn siklayo nung saya nung haya nei funogo
poito se borokno pyogi mano. Poito klaima sekang jodo no kerong ni bisingo. Nung poito kaiton Kristo no poito ngoni sekang jeng kerong ni bisingo. Piaba Jesu Kristo ni bising tu jeng kerong bai kaka. Kerong ungka seleng hai. Jengo poito klaima bising tu Kristo ni thani tuwi payo. Tabok jeng mana jengno tabok seleng rok boni besarok no buma bupani thani tuwi pima hai. Kerong bo mo hai no. Kerong jengno Kristo ni thani tuwi payo. Hai pano kerong no jengno mwthang no uko gya Kristo se jengno mwthang. Mana sujako kerong jengno suba o jini haya no jengno ma bai kaito ni thani jeng bukha berawi jeng la maro payo. Teman te lama kerja. Kerong jengno punugo neng te lama kerja. Nirok samang kaibong mwthang maya omo kaibong mwthang maya angke te lama kerja ke jeng bora. Kristo ni thani no ma paijao. Nge poito klaiman iya gulo jeng te kerong ni bisingo tonglia. Kerong ni fataro. Kerong bai kakha. Ga omo haino Bible sawo abo song phaya sat tongna bagi se abo rezago. Galatians chapter 3 verse 16. Hadis nirong Bible light tongke porimana angorin porimana. Hake tabo kaitor Abraham bai bini bosong ni thani kogrukha elembago ni bosong ni thani hne asik borok kabang mano saya. Aro ni bosong ni thani hne khoroksa susukno se sawo abono Kristo. Abo kabang mani borok Abraham ni bising bosong bising kabang mani umahai nai ukok saya. Khoroksa ni bising abongka Kristo. Galatians chapter 3 verse 17. Ang samake omohai Kristo tui kaitor semai tangka abono narukna hne kokborukha hake noka bisi beri ra te katham chini ulo sokpaina a kerong a semai tongmanobo sebai mania kaitor kogromanobo seplai maya. Ini harus jengno 430 bosoni pore bisini pore Abraham no kaitor semai tangmani nang poito bai mwthangjak nai ni mwthangjak nai poito bai poito ni romjak mani ni poito nang kaham ni romjak mani arni 430 ni pore se okerong rozago angin usaka te Roman chapter 4 verse 2 to 3 tumungno bo klaimani asamung ni jarei bo kaitor bai kaham ni romjak mate bo kok kotor sawi phano mankama tamuke kaitor ni buskango bo kok kotor sawi maya elembago hai hni sawo Abraham kaitor no poito klaio hake bo poito klaima bagi kaitor bono kaham hni romkha oro bo poito klaima bai bo samang klaima bai ke bo teman kungsugi man kama kok kotor sama kama hai pana Abraham kaitor no poito klaio hake bo poito klaima bagi kaitor bono kaham hni romkha oro jeng poito klaima bai se samang klaima bai poito klaima bai de kerong ni conclusion ke teman kerong sengno molbrung ni langma rui meya pia poito bai simi se jeng molbrung ni langma mano reference tongo Galatians chapter 3 verse 21-24 te kerong sengno sui kufur khlaimaya Hebrew chapter 7 18-19 kerong sengno sui kufur khlaimaya kerong ungka kaham tei katha hai bagai jeng kerong no rakogi meya kerong no jeng khlaimeya kerong tong tei jeng tongi meya tomole jeng papi kerong go sajak tongma hai khlaiwi ke bo kaitoni buskango kaham ungi meya Roman chapter 3 verse 20 boito bai se jeng kaitoni bus kaito bai kaham nei romjago kerong ni bising tei sumsok no sawi mano kerong tambu kerong bising tei jeng sumsok no sawi mano omo sumsok omo haya nei jeng siwi mano kerong borok no chukno hawat lang i meya
Kerong borokno sukna hawat langi maya. Kristo ni thui. Kristo simisi sungno sukna hawat langi mano. Kerong sungno Kristo ni thani tlangna lama khlairo. Of course, kerong sungno Kristo o soguyani o lama no boklairo. Baike? Sung sugliya ang te lama kerikya. Nei sung sima bai ang papi ane te ang te muthangzani lama sikrei. Ngesen kaisa muitoma hawa buka Kristo. Kristo simisi muthang manai. Nei bekha kebai bai kesen kai to ni thani thangprongke kai to Kristo ni thani sungat latang. Ke Kristo sungno muthang. Don le Bible sawo Kristo kha kebai rokno kai to piogo. Ke Kristo no poito klaima bai se molbrum ni langma sung manao. Hebrews chapter 7 verse 18-19. Aboni bagai kerong kecam norzaka. Abo engka nabo nanglia samung bocuglia. Musini kerong engka mungsano pano kaham klaimaya. Hake tabuk tebo lama kaham klaizaka abo baino sengkai tunika nabo sopaya. Angeni kesam kerong nanglia samung bocuglia. Musini kerong engka mungsano pano kaham klaimaya. Musini kerong mungsano pano kaham klaimaya. Galatians chapter 2 verse 21. Kaitoni khairokmano ang noria. Temungno korok sasut kerong ne bising te kaitor bai kaham nei romjake Kristo haino se trikana. Jodi korok sapano kerong ni bising te kaitor bai kaham nei romjak khangke Kristo thrimani obo mungso chugliya. Kristo thriani nangya nang kamung mane boni bo thrimani hudda huddi ngada mungso samung chugliya. Kristo thrimano samung chugya khlairo iroka. English ka saw, if righteousness comes through the law, then Christ died in vain. Bohaina ering. Bo thimani ering. Bo kruso khajijang mani ering kata. Nang yang kamu. Hayre. Okay. Khairokmani conclusion tabo. Khairokmani ba grace. Kebai bai khairokma Kristo ni se payo. Khairokma bai kebai Kristo ni bising se payo. John chapter 1 verse 17. Sung sogrokno bo boni thui bai kha molbrum ni bagai. Boni thui rogui zero thai tongmani no boni thui bai bo suwi ro bai kya. Tau sung boni. Tau droni nang mobile na ka kok mobile pai kya dugano. Nang oboni 10,000 taka ke nang 10,000 taka ro khang ke boni ningka. Obo hai keno Jesus Kristo sung no sung soitani yango klaijak tongmani. Boni thui no boroi sung no pai kha. Molbrum ni bagai. Ne Bible saw. Ke kothma kaham engka Kristo ni sama. To kothma kaham ni sung sai bo tama. Obuka Kristo ni sama. Kristo tama klaikya usama. Kristo tama klaikya ba? Bo sumsok ni bagai de rothai tongmono boroi rokha. Kaito jole jaga yakul sunai humani sumsok ni bagai usumsok no bokholoi rokha. Obuno sama. De kaito apa kaito usumsok no de nukli. Corinthians chapter 15 verse 1-3. Sumsok ro kaito ni khairokma bai se Kristo ni bising te Jisu ni bising te kaito bai kaham ni romjago. Sumsok nang ro kaito bai bai kaham romja. Kristo ni bising te Jisu no poito klaima bai. Obono khairokmana Jisu ni khairokmano kaito ni khairokmano kaito ni samang no poito klaima bai. Kotoma kaham engka kaito ni khairokma se. Gete kaisa kotoma kaham tuma kaito ni khairokma. Kaito khairokma no sungno boni satano ro khale. U khairokma. Borokro kaito ni khairokmano
사이만의 번호 보이도 클라이마 바이 시미세 무탕자고 어버노 카이록마니 conclusion 카이록마 노 사이만의 번호 보이도 가이드니 카이록마 노 사이만카 버부스츠노 카이록 시위 크나위 크나마 비시미 빠야 크나마 바이 보이도 클라이 그방마 크나위 하바 보이도 클라이야 보이도 클라이마 바이 크나위 보이도 클라이마 바이 무탕자고 John chapter 1 verse 17 Kaito musini yakte kerong reka piaba khairokma bai kubui sokphai kya Jisu Christ ne bising yakte musini bising te kerong sokphayo thik no haibun khairokma ke Christ ne bising te kerong bai khairokma ne ke completely juda khairokma ne ke tab nung khairogui bono nak bono khairogui nung bono rang rokha kerong ke tab nung khlai ke rang manai udaharon loi tongkha kau tabok nung rodi horoksa yak koso no nung bufang pidi nge bai ke bufang pima sinai ba pidi bufang pidi pima sinai haiden pima ya nge bono nung kerong ni mote ke pidi no rangro nai no 1000 panangka pidi no rangro nai ya bai ke ruaro ma sinai ba pima ya khairokmani nge tama nung pima yo angsiu apa sih ang khairok apa sih nei roiromani pima nang liya bono khairokmani kerong ke khaidi khairokmani ke nafadi omono kerong bai khairokmani juda nge sing khairokma bai se sing muthangjagai manam sing khlaimi ya yak koso haino sing chini phankrai kerong no rakhogani Hebrew chapter 9 verse 12 Kaitor musini yakte kerong rekha piaba khairokma bai kubui sokpai kya Jisu Christ ne yakte omo chalia kisu juda omo khaisa kokro bai alada ni nazaka English by portion not with the blood of goats and calves but with his own blood he entered the most holy place once for all having obtained eternal redemption bo pung buthi botlang ya bega buthi botlang ya piaba boni thui no tlang ise boni sak ni thui no tlang ise kathar ku ko paisoi na khabui jungno molbrung brung ni langma rokha jungno molbrung age smai kasawo Israel lo kai to da gewo pungni thuitlang di musungni thuitlang di ya ka ba podre pod mal mata ni thuitlang di okay kai to ni amowo kathar ku jagawo osai bokro thui khoroi maroi agena boron ni sumsok na karga pia wata Jisu Christ onke pungni thui botlang ya dega thui ni botlang ya haibano sakni thui no se boroi rosi sakni thui baisi bo kaito apa kaito no khushi khlaisu mo hakena jengno molbrung ni bagai phiyogi naikha kaito ni bus ni yakni chapter 3 verse 24 phiaba kaito haino khairokma bai borok bebak no phiyok naisa Kristo Jisu tui kaito bai kam nei romjak nai justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus. Sung haino khairokma bai sung kaito ni khairokma bai sung phiyok rojaka nijo phiyok rojaka Acts chapter 20 verse 24 tamoke subra Jisu ano khlai de hnei remani asomno khlai baina bagai ang thinano doro hnei khagaya ani samung engka kaidor khairokmani kotoma kaham sanani kaidor khairokma tmobu kaidor khairokma engka jungno phiyok nani jung sugyano jung yokmaliano jungno phiyok iroka obono khairokma engka hani bagina Paul sawo tomaisa ani asamung engka kaidor khairokmani kotoma kaham sanani engke o kaidor phiyokmani
Christosungno bo Kalvari cruso thuyui chungno phioka bono kothma kaham be Paul saw bono no u kothma kaham no sanani agi ang samung awon ani samung ni kothma kaham pirnan Ephesians chapter 2 verse 5 hake kok khnaya ngai जों बिनि मकलो गथै ओंगै तंफ्रु bo जोंनो Christo bai baksa mothangka kaidor khairokma baise norok mothangjago deisa haina kaidor khairokma bai kaidorni khairokma baise जों mothangjago so mothangjakmani yagulo kerongno tui chini wansokmu bo mohai ingkha obonobo जों sita mothangjakmani yagulo kerongno जों bahike nathai wansuk thai ono tui जों bahike wansuk thai Luke chapter 10 verse 27 hake bohai hnei saka nini kaitor subraino nini khabai khukbai yakbai wansukma bai hamjak sukni phia nang sakno hamjak tino buinobo hamjak di also Luke ko sawo nini kaitor subraino hamjak sukdi abo Kristoni kerong jungno dageu hamjak sukdi sakno hamjak di buinobo hamjak di oro mudonar di borok asai keno sumso sakni sarthok sumso bai keplang kaidor naimano khlaimiya kaidoni khairokmano manai asai katal ngya sak jora obono जों khlaimiya जों sarthok bai keplang जों waisibsu netarno kaisa si hono jotno hai mole asai keno sumso aba jepro जों kaidoni hamjakmo mano जों kaidono hamjaknani renggo kaidoni hamjakmo mayawi kaidono hamjakmani rengya hani 1 John chapter 4 verse 19 no sawo puila kaidor जोंनो hamjago bone hamjakmo mano make bone hamjakmo make जोंबो bono hamjagi mano asai katal ungmani ulo se borok kaidono hamjagi mano tei buinobo hamjak nani wansugui mano kaidono hamjak nai borok buinobo hamjagi mano tomoni mole bukhawo omono kok sawo ani kaidor buinobo hamjak ka angbo buinobo hamjak nai jepro kaidoni hamjakmo mano जों buinobo hamjakna bagai wansok mungsok pai ga जों aste aste hamjaknani bo chengbo Romans chapter 13 verse 8 keboni thani lakai gnang ta ngli norok kiching norok hamjak laidi abose norok ni lakai buino hamjak nai borok bo se kerong rakhokma klayo seba kerong rakhokma klai buino hamjak nai English ok samani ke for he who loves another has fulfilled the law जों buino hamjak angke kaidoni kerong no fulfill klaimani klaika kerong rakhokmani klaika kerong Kristen rokse kerong rakhobo kubui Kristen bo kerong rakhobo baike kaitono hamjak mabai ke ora borok gawang salayo kerong rakhok dipu hai rakhok dipu bo kerong ni kok saito ede geseng u kerong no tuye seng srai seng sitai Romans chapter 13 verse 9 to 10 buitala ta ngdi borok ta buthadi ta khokdi ta khamaidi kerong ni kok rok phia teibo kok tongmarok no kok thaisawo se duljak bayo nung sak no hamjak tino buino bo hamjak buino hamjak mani borok bo hamjak nai borok bo bono hamya khese khlai yata nung je borok no hamjak mano a borok no nung hayede khlai mano nung bo bai nung kok ba nung u borok no hamjak ka nung u borok bai nung buitala tonglai de mano maya nung nini bukhi no hamjak ke nung bui nini bus bukhi no kamanai
neng thogai de tong mano gui bo hai nang busai no hamza ka nang busai no thogai de tong mano tong ma ya abo bai no buino hamzak nai engka kerong wo tongma bebak no rakhokma se klai hai na hai gisem kai to no hamzak ke automatically sini bekhao o khlai jago Kristen ro kerong no tu yi kunuk sini kerong no tu yi tongma ni engka omaha जों तावनि बागै ताबो kerong no जों khlaiwani wansuk thai abongka kaitor bai kaham nei romjak nani bagै liya piaba bo ani bagै thৈkhaba bo ani bagै thৈsa khlaikhaba o khatung ma bai tongthok ma bai hamjak ma bai boro khlaisinai boni kok no khanasinai ani hamjak mano bono phunuk bani bagै ani tongthok bukha tongthok mano bono phunuk nani bagै ang bono khlaisina obos semai kesani kerong rakhok de mosini kerong rakhok de hamka tama neng rakhok yang kan mosma theinai neng omno khlaya kan neng bujaka obos idageno Kristo ni tabo kerong ketama ang ngerong hamzaka nin bagi thikya nengke o kai to ni hamzak ma manui se jeng tabo omno ang khlaisina obos fer jaknai semai kesamo khlaima haike khlaina nanglia ritual no khlaiui serengui ongmung omo khai omo haili tawake kai to no hamzak ma bai ang tongmung sika tonglia kai to no hamzak ma bai ang samung hamyau kubulia kai to no hamzak ma bai roi badino ang gijao thangai bonus bono bobai khulum lai bono omo tongwisina kai to no hamzak ma bai ang sungsani matai atai romu yakasinai kai to no hamzak ma bai ani bukhawa takjak mutai no tongroklia takjak mutai tamba takjak mutai bible te busawo nang je manai no kai to ni sai hamzak ku kha bono idolatry hainai sa nang ni busana kono hamzak ku kha mobile no kono hamzak ku kha piaba obono o hamzak ma hono nang kai to ni busani sai hamzak ku kha ge nang kai to kok nai mana jeng kerong bai dage jaklia Kristo ni hamzak ma te boni khairokma ba se jengno bebak no khlairo hamzak ma jengno khlairo jeng bono hamzak ma khlai dage mani no juda hamzaki khlai mani no juda haida jeng hamzak ma bai bible so you are compelled with the love of Christ we are compelled 2 Corinthians chapter 5 verse 14 Korinai bana tabok jeng kerong ni bisingolia Kristo ni hamzak ma te boni khairokma ni bisingosi Aro reference tongo niro Bible porinai ma Colossians chapter 2 verse 16 Nisimi 17 jora abo bai no norok ni chamung nung no tuyi eba ter no tuyi eba tal ni ter no tuyi eba sabat sal no tuyi tamo khlainai khlaiya abono kebono kokta saradi omo tuyi ro buskango tamo no ya aboni sampli simise ya pang nke Kristos or tumesa tal ke tal no rakhokmani sabat sal rakhokmani samung samani omono tasadi omono sadi omo rakhokdi omo haiklaidi omo klaidibani omo rok bebak na jisuni sampli si মানে jisuno manke nang tabok sabat taba sabat ka lengla mani borok unisyo sung song ni bagai
Mazra berjaknai, mazra berjakmani yagolo, morki kiklai jaknai. O borok mumi shuni phola bo lengla mani tongno bo. Sabat salra kogni lengla mani tongno. Sabat mani lengla mani. Inge lengla mani tama jishuno manma bai sengkubu kubu ke lenglai mano. Jishuno man kangke nente bustung sangiya. Nini phola lengla ka. Obviously lengla mani. Mane hain bagini ora sawo yapang ke Kristo se. Actually yapang omo English bai ke are kokoro bai ke Kataso yada mai temo English bai ke sawo the substance is Christ of Christ. Tero ke sampli hai pana asol ke Jesus se. Oboni asol Jesus se. Ya Jesus no man kangke na sabat sabda kokha. Jesus no nang poito khlai ka mane nang tamanai nang te ono sam khlai mane klayo. Tal ke tal no rakok mane klayo. Ter no rakok mane klayo. Ak pas obat ter no rakok di. Rogni salai de amakai toro. Obo ni sampli se. जों अबनो स्राय के जों अब तमानि बादिसा जों कन्टेक्स्ट नायै स्माय कसानि स्माय कतालबाय जों सुबि सावनि नाय सिवन नाय Romans chapter 7 verse 6 हाइबन ताबुक जों केरंनि याकनि यगजाक नायदि केरंनि याकनि जों यगजाक जबा यगयाखो जे मोथांजा गेरो जे कबि कबि पयतो करिरो पर यगयाखो तामने हनके सालसा जों खावै तंजाक माने ताबुक जों थैयै आबोबाय गाग्लायखा जों ताबो काइतनि सामुं खालाय माने abo suijak kerongno rakoknani alama kesamya abo pholani lama ketalse suno ketal lama roka ketal bai जों kaitorni pholabai krungi tongmani bagi kaitoni usutui tongmanani bagi Galatians chapter 6 verse 2 khoraksate khoroksani poja tuijuru laidi hake omotui keno norok kristoni kerongno rakokma kalayo or wahino hamjak maniko kaisa barja tuilaiti amai kena kaitoni kristoni kerongno rakokma kalainai neng sabat sal le shonibarok giza thanglia sabat ke shonibar klayo tamang le Israeli jora borok lu se lekhau 1 2 3 nge sal sini bo ke lengla kaito lengla mani jora nge tabok je lekai bai ke shonibar klai gawra sawo neng jak lai khang ke no kaisa sak bai sa chuba lai khang ke no bo kaito ni kerong no rakok mani klai nisa nge sabat sal ne rakok lai dongo pas obar ni rakok lai dongo hamjak lai mani krikha amo krikha John chapter 13 verse 34 ang norok no hai hnui katal kita giwo norok kiching norok hamjak laidi ang norok no hamjak mai hai norok bo hamjak laidi hake norok kiching norok hamjak laima tongke norok ani sagri hnui jotono sawi manon norok kiching norok hamjak laidi hake se boibo sinai norok ani sagri tei boibo sinai nirok je ani sagri oboni proman engka nirok kiching norok hamjak laikhake jisung srai Galatians chapter 5 verse 13-14 tapuro norok kunke phiok jakna bagai se tongori angkicha phiokna bagai se ringjago tamke phiok jakma bai norok sak tongthok na lama ta naidi hai ingyawo norok hamjak lai khoroksa te khoroksano naidi tamni ke kerongo tongmani beba no o kok thaisa ono khobjago
nung sak no hamzak tui no bui no hamzak lai no phiok mani aboni bagi sak tong thogoni bagi ya takuro norok ke phiok na bagi se ringjago tamke phiok ma bai norok sak tong thokna lama tanai di haina ui norok hamzak lai khoroksa no se nai di sing tong thogoni te khoroksa no choba lai ani tawasi sing no kaitor bo Christoni kerong sing tabo Galatians chapter 5 verse 16-18 ang samake haise norok phola bai dului tijak di sakni musung tui ta tong di tamnin ke sing sakni musung mani abo phola musung mano kebengo pia phola musung mani abo chini sakni musung mano kebengo o kunui engka bobo bini kena ari hake norok musung tui khlaiui mania temung no phola norok no dului tuike norok kerong ni yago krikha phola bai tui do jadi baham buthui ni baya ke baham buthui ni musung ma bai je khlai lai siwo sakni one sok tui mai khlai lai siwo jeng phola bai tui do jagun langnai okay tegasya kena pailesya borok phan krui ingma bai kerong khlai manias samungno kaidor khlaikha bo bini sajla no rohorui borok ni bisingo tongnai samung sungsok no majra berkha bini sajla sungsok sekakna bagai sungsok genang borok hai ngei paikya jeng sakni musung tui tongyawi pholani musung tui tongthai tongnai rok kerongo kaham ke tongdi hnei sama hai ke tongwi mansuk na tui ke se kaitor omono khlaio sotomaisa English ke sao the righteous requirement of the law might be fulfilled in us who do not walk according to the flesh but according to the spirit tabok sen pholani musung tui tongkha engkai sen kaitor je nai mani kaitor je musung mani abono sen khlaimano engka aboni bagino kaitor jengno pholawai tidu jakdi neho engka sen pholawai tidu jakna nangnai kaitorni Kristoni pholawai tijul dang nangnai mwthang jakmani yagulo paithakni ko kamohai Jesus sengno phiok kha khate langma ketal bai kaitono monei tongmanani bagai ar bagai sengno bono monei bkhabai khukbai monei tongmanani bagai bosengno boni hamjak mano rokha jate bono te sak bai sak hamjak laima natui khlaiye tikasa jepro jeng phola dagi mani bai himo bo naimano jengno sepungui rewo bo naimatui jeng tongui mano dagi matui hingkangke jeng boni musung mano jeng khlaimani khlaiyo sujako bo khlairona monino jeng khlaimano Christian life engka phola kathar bai te boni khairokma bai tuidul jak mani yabono Christian life engka jotono bujibai kana kerong bai kerong de eba khairokma de borokno mwthang borokno phio engka khairokma de jeng Christian kathang man Christian ngi tongmani khairokma de nang kerong mani tui tongana ani hai jeng khairokma nang khairokma bai no jeng mwthang jago khairokma bai no chini Christian jibonobo jeng kaham ke thangi tongui mana ge hai jotono hambai oi tongmani bagai gete je